Merry Christmas, mashabiki makwa na andũ onthe ma Facebook. Nĩtwavika vaya maovisinĩ ma Mũsyĩ FM mũthenya wa ũmũnthĩ, na yu nambatĩte vaa stairs-inĩ nĩendete studio. Ũmũnthĩ twĩtha twĩ na show na Irene Wavinya, mwĩĩtu wa Mũthiani, nthĩnĩ wa kĩlungu kĩtawa High K. Ũmũnthĩ nĩ ũla mũthenya namwathie kana nĩĩthwa ngĩ release new song, nĩĩthwa na wathi mweũ. Nyie ninĩte wathi wĩtawa Mbenthei, Kyama Kĩsele, Osa Ngoo Yakwa, na ingĩ mbingĩ. No ũmũnthĩ nĩĩthwa nĩna wathi mweũ ũla ngwĩthwa ngĩ release mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ vaa studio sya Mũsyĩ FM, na nĩkwatya mwendeeo kusherekea sikũkũ nesa. Mũthenya wa ũmũnthĩ kana kaisyawa, na kwa ũmũnthĩ nĩĩthwa ngĩsyaa wathi mweũ. Na yu nĩng'atĩte o vaa stairs nĩnĩsisye kana mwĩĩtu wa mzee nũvikie nthĩnĩ wa studio sya Mũsyĩ FM, tũendeesye show kuma yu nginya vaaya mwendo wa saa 11, twĩtha twĩ nthĩnĩ wa studio sya Mũsyĩ FM. Na yu nĩtwavika, twelekele studio sya Mũsyĩ FM. Nĩtwavika, nĩtwavika, nĩtwavika. Vingũa radio yaku masaanĩ asu nginya va saa 11 nũkwata ngethi. Karibuni. Jawabu Studios. Yes, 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 yes. We, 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 we. Kana nini, eh? We, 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 we. Kusema ukweli ni wini ndumi. We. We. Ndĩsĩ kana kamera yaku nĩwe nũndũ ũnyalĩte. We, mũndũ ndamba kũenjoy wathi wake wĩ wake. Nĩ kana ũkesa kwĩthĩa kusema ukweli. Ona andũ ala angĩ mayĩ enjoy, nĩ wamba kũ enjoy. Tũtavye ĩũlũ wa wathi ũsu twamina kũwĩw'a, na wĩambĩĩa na kũtavya masyĩtwa maku. Yes. Nyie nĩtawa Eunice Ndumi. Hey, na umesweat kweli. Nĩtawa Eunice Ndumi wa Mwingi. Tengea microphone. Andũ nĩmesĩ wĩ launch ya wathi nĩnamatavya, na nĩmesĩ kusema ukweli, ũnyalĩte vyũ, na nĩmesĩ wĩ mũno. Karibu sana Mũsyĩ FM, thome wa Mũkamba. Asante. Iwe wĩ mũthokye Mũsyĩ FM. Thank you. Yes, kwatavye ĩũlũ wa wathi ũsu. Nasya nĩtawa Eunice Ndumi. Na ũsu nĩw'o wathi ũla ngũlaunja mũthenya ũnũ wa ũmũnthĩ. Na vaya YouTube. Wĩvo. Masaa asu ma saa 9 nĩw'o na release. Na nĩ wathi wa vala Ngai ũndwaĩte. Nĩkwĩthwa bado ndinamba ũvika. Wathi ũsu nĩ waku wa keana ata kwina? Ĩsu volume 3. Nĩna volume 1 yĩtawa Tusanga Mĩnyololo. Na volume 2 yĩtawa Mũnyambũ wa Yuta. Nĩvo ve wathi wĩtawa Kyama Kĩsele na Mbendei. Ũsu nĩ wa katatũ nthĩnĩ wa album yĩtawa Osa Ngoo Yakwa. Nyie nĩta wathi ũsu wĩtawa Osa Ngoo Yakwa. Ĩsu ĩ volume 3. Iyo ĩsu nĩme ũsyaĩtwe? Nzyaĩtwe Machakos County, vandũ vetawa Wamunyu ya Thui, Kyamatula. Okay. Yeah. Wamanyie ata kana no wine? Namanyie no nine nĩ mũndũ mũima 09. Nainaa mbathi syene lakini nooka sua ũmwe. Nesa ĩthĩa ngina wathi mweũ. Ũte vandũ wĩ. Nĩw'o namanyie kana no nine, na nambĩĩa ũtunga mbathi. Okay. Asante sana. Nenda tũtavye ĩũlũ wa Mbathi Syaku kuma Volume 1. Na mbee nĩkĩ ũamũie kũka launch Mũsyĩ FM wathi ũsu? Nĩna ĩvinda yasa mũno ndaina. Na mashabiki methĩĩtwe maimbĩtya wathi mũno. Na mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, nona nũseo nĩ ũlaunchie vaa, nĩ kenda mashabiki makwa mavikĩwe kwa mĩtũkĩ. Okay, na nĩ wathi mũseo mũno vyũ. Wathi ũla waku wĩsĩkĩe mũno vyũ nĩ wathi wĩtawa According to Nye, yani kwĩanana nakwa, nĩ wathi wĩtawa Kyama Kĩsele. Wo Kyama Kĩsele na Osa Ngoo Yakwa kwĩanana naku, ũla wĩsĩkĩe mũno nĩ wĩva? Nĩ Osa Ngoo Yakwa. Osa Ngoo Yakwa. Thank you so much. Tavye ĩũlũ wa Kyama Kĩsele, nĩ kyaũ kyatumie wina wathi ũsu na wathi wa Osa Ngoo Yakwa, nĩ kana ĩndĩ yu tũthi wathi ũla ũkũ launch ya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, nĩ kana ĩndĩ tũthokye producer. Wathi wa Kyama Kĩsele nĩ wathi wa ũthuthyo, wa kũthuthya mũndũ wona kana ũndũ wake nĩwaseleiwe, kana ve ũndũ wendaa ngoonĩ yake, lakini onaa ta waseleiwe. Ngai okaa ĩvinda yake. Na winie kwondũ wa kũthuthya mũndũ, nũndũ andũ aingĩ nĩmakusaa ngoo ĩla mesĩlĩte maũndũnĩ maũmu, na kwona Ngai ta wolilwe. Kweli, eh? Yeah. Na wathi wa Osa Ngoo Yakwa. Wathi wa Osa Ngoo Yakwa nĩ wathi mũno wĩ waumĩte ngoonĩ yakwa, na wĩ ngalĩnĩ ĩla nĩ mũno, nĩkwĩthwa nĩ wathi wa ũtũnga mũvea, likana kũla Ngai ũnumĩtye. Nauma kũasa mũno, na nekalile nesilya na nasũanĩa na noona kana vai kĩndũ kĩngĩ ndonya ũnenga mũndũ, ndonya ũnenga Ngai. Nũndũ syĩndũ syonthe syĩ ĩtheo wa syũa nĩ syake, na akasyenda simwaĩa. Nĩw'o. Lakini ngoo yakwa no nyie mwene nĩmũnengie, na noona kĩla ndonya ũmũnenga akeanĩwa nĩ ngoo yakwa. Asante sana. Nĩngwona Ann Favor aikwĩa Ndumi, nimekusalimia. Ndumi nĩwakethiwa. I don't know what's happening with our camera. Sorry. Kamera itũ ndĩsĩkany'a ata. Kwĩa Ann Favor, kwĩa nimekusalimia sana. Mimi pia ni msanii. Nisalimia. Aha, Ann Mwende akakwĩa Osa Ngoo Yakwa nũmyendete. Flo Kakite akakwĩa mzee kethya madam ũsu mũno. Na kwanza wathi ũsu nĩ vata naw'o mũno, Kyama Kĩsele. Ũngĩ akakwĩa Winfred Mate, akakwĩa salamu za Krismasi. Kamba kwĩa andũ Merry Christmas. Ũvikie ũsũngĩte. Merry Christmas. Andũ ma Mũsyĩ FM, ethukĩĩsya ma Mũsyĩ FM, na followers ya Facebook. Okay. Yeah. Asante sana. Niko Kakĩtheũnĩ akakwĩa more fire, wathi nĩ mũseo mũno, na mũndũ ũkwĩtwa Martin Mutua akakwĩa congratulations. Mate Makindo akakwĩa hongera sana. Thank you. Niona Kaka Siano akakwĩa kabisa neno isonge na mbele. Yes, Christmas kitũ vaa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ twĩna Eunice Ndumi na mũndũ ũkwĩtwa John Basil, tĩtha vaa studio, na tĩtha ti launch wathi wake, Eunice Ndumi wĩtawa Nĩ wa Ĩũlũ. Nenda ũtavye ĩũlũ wa wathi ũsu wa Nĩ wa Ĩũlũ yu ĩndĩ. Na natia wasya wĩna ĩvinda yĩasa ũtaina wathi. Nĩ ĩvinda yĩana ata? Wathi ũla waku ĩla ina nĩ wĩva na wainĩte ndĩ? Nainie, nĩele ina wathi wĩtawa Osa Ngoo Yakwa. Nawinĩte 2020 mwei wa kana. Nau nĩ 2022, sui myaka ĩlĩ ndai studio. Na last year naĩkie visa. So, ndiamũie kwina wathi wa Nĩ wa Ĩũlũ. Watu ĩsu nĩ volume? Volume 3. Kũu yĩ ĩmwe na Osa Ngoo Yakwa. Yes. Okay. Na nĩ kana album yĩane mũndũ aina ata, mbathi siana ata? Nĩ kana ũtũlaunchie the whole album. Mbathi thanthatũ mũonza. Okay. Nĩ enough. Okay. Wathi wa Nĩ wa Ĩũlũ nĩ wathi ũkũnie. Ema nĩneethukĩĩsya nesa ũkũnĩte na mũtindo ũngĩ eka ũla ũkũnaa nũndũ Osa Ngoo Yakwa yĩ na worship nthĩnĩ, tiw'o? Na wathi wa Nĩ wa Ĩũlũ ũkũnĩte ũsembethetye, ũkethĩa wathi ũsu nĩ ũsũngwa mũno, kwa nũndũ no neethukĩĩsya. Ndisĩ kana ma producer ala maũkũnĩte, ũkũnĩwe no producer ũmwe? Syonthe? Ai. Aha. Kyama Kĩsele wakũnie va? Kyama Kĩsele nakũniwe Fegu Studios. Aha. Osa Ngoo Yakwa. Na Osa Ngoo Yakwa. Okay. Na wathi ũũ ta launch ũmũnthĩ? Nĩ wa Jawabu Studios. Jawabu Studios. Aha. Challenge kĩla mwini ũkomanaa nakyo kĩnene nĩ kwĩtha nĩona ve mũndũ ũkwĩa nĩ mũsanii vaa, naenda kwambĩĩa mbathi o taku. Challenge kĩla kĩnene mũno vyũ nĩ kĩva kya mwini? Challenge kya mwini, etha nĩ mwini. Kĩndũ kya mbee mwini ndaĩle ũsindwa nĩ kũtunga wathi e mwini. Kĩu ti challenge, 'cause wetwa mwini, waĩle ũtonya ũtunga wathi. Kya kelĩ nĩ Yu tanaendeea kya kelĩ, wasya wĩtwa mwini waĩlĩte ũtunga wathi, nĩkĩ ũnekale 2 years? Okay. Twĩweta challenge. Okay. Kyakwa kĩina challenge kya kũema nũtunga. So, nyie nĩnaa wathi veva aneena. Oh, okay. Yĩla veva waneena, nĩw'o nĩnaa wathi, na nĩthwaa nzukumĩtwe. Yes, nĩthwaa nzukumĩtwe. Ndanambĩa ĩw'a ngĩsukumwa nĩ veva ndyamba kwina. So challenge kĩla kĩthwaa mwininĩ, nthĩnĩ wa wini, no mostly nĩ kũĩva studio. Yeah, kĩla kĩthwaa kĩ challenge kĩnene kũĩva studio. Na kĩla kĩngĩ nĩ marketing. Ũndũ ũtonya market wathi waku, ve mũndũ ũtesĩ market wathi, na ve mũndũ ũtesĩ wathi wake ũtonya ũvikĩa andũ ata. Yeah. Okay, kwoou aini angĩ, ũitw'ĩka nũneena yu ta mũtangaasi na mwini, ũtonya ũtavya ata andũ ma radio ĩũlũ wa kũthaũka mbathi syenyu? Andũ ma radio ndonya ũmatavya, wona mwini ũkũnĩo simũ, ayenda wathaũkĩwe wathi, nĩ ũseo. Nĩ ũseo ũkamũthaũkĩa wathi wake, nũndũ ĩla wĩ naw'o vaya nyũmba, ũimũtethya na ũitethya ala ũkwinĩa methukĩĩsye. So ĩla wainwa nthĩnĩ wa radio station, wĩthwa wathi vaasa. Wamanyĩka. Wamanyĩka. Okay, watwĩa winaa veva aneena. Nenda ũnzũngĩe ĩkũlyo yĩĩ. Wathi waku ũmũnthĩ ũkakũnwa piracy, nĩwĩtha na complain? No. Nĩkĩ? Nũndũ nainie ũtambae. O, kwoou andũ maendee na kumya, maendee na ũkũna piracy. Ũnyaĩĩkye ndeto. Yĩla wasya wathi ũikakũnwe piracy, wasya ĩkalaa wathi waku mwene. Oh. Wĩkĩĩte mũvuko. So, andũ asu ma piracy sometime nĩmo ma spread our songs. Ikamanyĩka. Ikavika kũu. Nũndũ mũndũ wĩ Mombasa, ta yu, ĩla tũtesaa CD, ndesauma Mombasa akesĩa CD kũu. Na ndwĩsa kũthi kũu ũkatwaa. So, ti big deal andũ ma piracy. Nĩnotĩtwa ngũmbaũ ya veva vava nĩ Francis Kaleli na Anton Tony akakwĩa wĩ mbathi nzeo mũno, Ansel Katatha akakwĩa akambĩa nĩ ũkethie mũno, mbathi syaku syĩthĩaa syĩ nzeo mũno, Mũsili, wathi waku wathi. Samuoki akasya Eunice Ndumi ũmbathimaa mũno personally, Ngai nakwĩke nesa na ũendete vaasa. Aha, mũndũ ũkwĩtwa Francis Kaleli akakwĩa na kuona, my sister, God bless you. Na mũndũ ũkwĩtwa Mũsili Ben, wathi waku, Mũsili Ben, SMS yaku yĩvike ya, ngethesye Eunice Ndumi sana, Rins Wavish, Niko Kakĩtheũni, Joshua Musa akakwĩa congratulations, Madam Eunice. Dennis Deno akaũkethya sana, akakwĩa feel appreciated. Sam Woki, Joshua Musau, tuko live nthĩnĩ wa page ya Mũsyĩ FM, Mũthome wa Mũkamba, na Eunice Ndumi, tũtavye wathi ũsu wa kũkĩie ndĩ ũsu tũ launch ya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Tũtavye mũno ĩũlũ wa wathi ũsu, wĩtawa ata, winĩte ata ĩũlũ waw'o? Wathi ũsu nĩ wathi wĩna ĩvinda. Ti wĩoo. Nĩwongelanga wasya. Nĩ wa mwei wa katano vandũ vau. Nĩw'o naũtungie na wĩthĩĩtwe studio. Na nĩ wa kuhusu vala ũendete. Nũndũ Ngai ve vandũ ũtũtwaĩte, na Ngai ve vandũ ũtwaĩte mũndũ. Nĩkwĩtha andũ mayona wakwamie vandũ vamwe, lakini Ngai ena mũvango mũseo nthĩnĩ wa thayũ waku, nũndũ wĩ kana kake. So the song is all about vala ũendete, ti vala ũĩ. Na vaketha ve mũndũ wĩ maũpinyĩĩonĩ ma kĩmaisha ũkũkũlya, kweli nyie nĩnĩendete vaasa, ũtonya ũmũtavya ata? Ndonya ũmũthuthya kana Ngai okaa ĩvindanĩ yake. Amen. Yĩla ĩvinda yake yĩanĩa, Ngai akooka na vai kĩndũ kĩtonya ũvinga that. So ĩvinda yĩla ya Ngai yĩla yĩvika, ũndũ ũla wĩw'aa ũvĩngĩsĩte ũkaseũva. Yes. Amen, amen, amen. Wathi wĩtawa ata na nĩ volume kyaũ na tiũkwata va na mbathi syaku syĩthĩawa va? Wathi wĩtawa Nĩ wa Ĩũlũ. nĩ wa ĩũlũ, na nĩ volume 3. Na mbathi syakwa syonthe syĩ nthĩnĩ wa YouTube. Wathi YouTube, enda search Eunice Ndumi Official. Na mbathi syakwa syonthe syĩ vau. Okay. Like, subscribe, no share, na comment. Okay. Nenda tũkew'a wathi ũsu wa nĩ wa ĩũlũ nĩ kwĩthĩwa no ndatĩka sianu tũkwatianie na producer. Na wathi ũnaumisye va wathi ũsu? Wathi ũnaumisye nthĩnĩ wa studio? Nĩnaumisye nthĩnĩ wa studio yĩtawa Jawabu Studios. Jawabu Studios. Yes. Okay, thank you so much.